Dios les bendiga a todos. Vamos a hacer una dinámica un ratito para que nos sintamos a gusto. Amén. Yo voy a contar una historia y en esa historia van a ir ocurriendo varias cosas y ellos van a hacer los efectos de sonido. ¿Qué les parece? ¿Ven? Ellos van a hacer los efectos de sonido. Entonces, si yo digo que iba amaneciendo y sonó el gallo, ¿cómo estuvo ese gallo? Vamos a ver. Iba amaneciendo y sonó el gallo. Y entonces el vaquero montó su caballo. ¿Qué caballo era ese, hermano? No. A ver, ¿cómo hace un caballo? Vamos a ver. Y el vaquero montó su caballo. Y el vaquero montó su caballo. Qué bárbaro. A ver, un caballo. ¿Ah? Ese era como un pony. Hermano, y resulta que cuando comenzó a galopar. Pero no se fijó que estaba el gato, hermano, y le mojó la cola. Oiga, y le majó la cola. Oiga, no, yo creo que... No, le majó la cola. No, así como que el gato se espantado que le majó la cola. Y ladraron los perros. Ese era como un rottweiler, hermano. Qué manera, qué manera. Cantaban las palomas. Ay, ¿cómo hacen las palomas? ¿Cómo hacen? Oiga. ¿Cómo hacen? ¿Vio? Cantaban las palomas. Gloria a Dios, ¿ah? Ahora sí, hermano, la prueba de fuego. Ahora sí, hermano, ¿ah? Llegó la prueba de fuego. ¿Qué le ponemos a hacer? Díganme a mí, solo a mí para escuchar yo. ¿Qué le ponemos a hacer? Ajá. Vamos a ver qué tal nos sale, hermano. Y el vaquero no se dio cuenta que en medio de la maleza espesa había un tigre. Un fuerte aplauso para los actores. Dios les bendiga. Bueno, ¿seguimos? Bueno, vamos a ver si... ¿Seguimos? ¿Seguimos? ¿Quién quiere abrir los regalos? No quieren abrir los regalos, hermano. ¿Ah? Voy a volver a preguntar. ¿Quién quiere abrir los regalos? Como 3, hermano. No, queremos que los abran ellos. No, pero ustedes quieren que los abran. Sí. ¿Qué dice la novia? Bueno, vamos a comenzar entonces. Hermano Johanán y hermana Zaira, pasen por acá. Yo nunca he abierto un regalo. ¿No? Ah, eso es muy fácil, hermano. Eso es muy fácil. Eso no tiene ciencia. Venga, hermana Sara. ¿Cómo es? Zaira. Hermana Zaira. Venga por aquí. Vamos a darle la oportunidad a la hermana que escoja el primero. A ver, hermana, ¿cuál abrimos primero?
Ese, bueno, entonces todos decimos que lo abra, que lo abra, que lo abra. Y ahora uno cada uno, pastor, uno cada uno. Sí, claro, claro que sí. Claro. Pero es que yo rompo las bolsas. Vamos a ver, vamos a ver. Vea cómo lo hace ella, vea qué facilidad tiene para eso, con ternura, con cariño, vea. Yo no tengo campeón para eso. Haga como que es Ivana, se está poniendo en esta silla. Ah, bueno. Siente aquí. Oiga, hermana, que se siente ahí. Y dígame quién es. Hermano Giovanna, yo quiero preguntarle algo. Venga, párese aquí al frente. ¿Cómo se declaró usted? Yo quiero escuchar. ¿Cuántos quieren escuchar cómo se declaró el hermano? ¿Ah? ¿El hermano ahí no está grabando todavía? ¿Qué se me dice? Sí, aquí estoy. Ah, bueno. Hermano, pero eso es así como con rodillas al piso y todo. Es así como con rodillitas al piso. Amén. Usted me dice, no hay nadie. No, tranquilo, nadie se va a dar cuenta, hermano. Nadie se va a dar cuenta. Vamos a ver. Uy. Hermano, las cámaras y los micrófonos son suyos. Claro, es amor. Bueno, yo quiero. Ay, Dios, ya no están. Respire, hermano, respire. Tranquilo, trague. Un poquito de agua. Ya. Hermana Zaya, clave esa mirada que usted le clavó a él ahí. Póngalo nervioso, no se nos pase. Desde el primer día que te vi, Oiga eso. me enamoré de ti. Esta rosa simboliza. ¿Quién sabe cómo se llama esa flor? Por eso digo, pregunto. Esta flor. ¿Un qué? Parte de mi amor, porque es parte apenas. Pero oiga, con rodilla al piso, con rodilla al piso. Así se ve más bonito, ¿sí o no? Bueno, pues. A ver. Oiga, a mí lo que me tiene impresionado, hermano, son los colores de ella. Excelentes. Grábemela bien, hermano. ¿Cómo que qué tengo que decir, mijo, si usted es el que se va a casar? Todo lo que usted la ama, hermano. No, sí, pero es que dice que diga cuando me dedicaré. Sí, exactamente. Usted acuérdese cómo usted la convenció. Yo le voy a decir todo lo que yo le dije cuando la conocí. Oiga, hermano, nos vamos a ir hasta mañana. Hermana Zaira, cuando yo la vi, usted impactó mi corazón. Por eso le pedí que orásemos a Dios. Quizás yo soy su esposo y usted mi esposa. Bueno, y ahora que oramos, gracias al Señor, estoy tan feliz y esta rosa se la entrego como símbolo de amor. Quédese así. No, espere. Tampoco tan rápido, espérese. No. Espérese que ya todavía no he dicho que sí. No, espere, ya te con beso y ve. Con qué embarcadores, no por Dios. Hermana Zaira, ¿qué le decimos al muchacho? ¿Nada más? Sí, nada más. Eso fue lo que yo me contestó. Ahora vamos a Listo. Bueno, dice que sí. Que ella, no, pues que dice que tienen que orar al Señor. No. Sí, entonces, acuérdense que estamos recreando cuando ellos se conocieron. Usted ya ve eso. No, espérese. Y pasaron los días. Y los días se convirtieron en semanas. Las semanas se convirtieron en meses. Y los meses seguían su curso. Y aquel amor se incrementaba de una manera tremenda. Amén.
Pastor, ¿se pueden dar un besito? ¿Todavía no? Oiga, ¿veo? ¿Y todos ustedes que beso? No. Ya bien. Entonces, la muchacha le dijo que sí. Y hemos llegado hasta el momento en el que estamos reunidos para conmemorar que a partir de hoy hay un compromiso matrimonial muy lindo y que ellos van a unir su vida en matrimonio. Amén. ¿Cuántos deseamos que ellos tengan una larga vida feliz juntos? Amén. Y vamos a abrir el primer regalo. ¿Qué les salió, hermana? ¿Va a decir o no? Sí. Ah, bueno. Este es de la hermana Hilda. De la hermana Hilda. Vamos a ver, hermana. Ajá. ¡Oh! ¿Qué más? Son 3. 4. Oiga, hermano. Ah, bueno. No, pero que usted está ya muy usted ya está haciéndole caso a la gente, hermano. Bueno, pues así vamos bien. Ya abrimos el primero. Ahora que el hermano Joanán abre el segundo. Vamos a ver, hermano. Usted. Muchas felicidades, dice, de Maru. Oiga, de Maruja. Vamos a ver, ábralo, hermano. Yo rompo porque yo no sé abrir regalos. Oiga. Gloria a Dios. Hijo, Ajá. Ve, hermano. ya esté. Oh. La hermana. Otro regalito. Vamos a ver la hermana. Ok. Ay, por todos lados estorbo yo. No, te das cuidado que ese es el que sale para el Ese es el Facebook. nombre de la bendición, Sí. brother. Ese es el video que va para el internet. Ya veo que sí. Ajá, hermana. ¿Y ese tiene dedicatoria? ¿Tiene dedicatoria? ¿No tiene tarjeta? ¿No? Bueno, vamos para afuera entonces. Oiga, ahí están los pasitos. Amén. Mande, Joana. Ponga a grabar a alguien, hermano. Vamos a ver cuál escoge nuestro hermano. De Yasmín, Lili y familia. ¿De quién? Yasmín, Lili y familia. Amén. Para Joanán y su esposa. Ay. Eso se llama visión profética, hermano. Ajá. Ahí está el percolador, vea. El cafecito. Café para las Hermana. visitas. Hermano. ¿Sí traía? La hermana Ruth. Ruth. Ella. Ah, la hermana. Que a Dios haya Ruth. Ruth. Hermana Ruth. Vamos a ver. De Jaime y Edith. ¿De Jaime? Edixia. Ok. Jaime y Edixia. Ve, hermano, más tacitas. Oiga, y eso es una bendición
porque mira cómo se quiebra. Díganmelo a mí, hermano. Díganmelo a mí. Es para llegar a tomar Yo café le ahora. deshago una vajilla a mi esposa en cuestión de 15 días. Vaya, hermano Johanán. Bueno, hágase. Uy, vea qué lindo, pero es que me da la... Eso es una tablet. ¿Cómo hago para sacar esto? No, pues ábralo. Eso. Ajá. Qué manera, dale, vamos, Pablito. Hermana. Dice de quién, ¿no? Sí, por ahí dice el grito. Sí, a mí se me olvidó leer quién era. Que es la familia Esteller Bustos. Para los novios. Estelia Augusto. Ya voy rompiendo. Vean los limpiocitos para la cocina. Ajá. Y estos para sacar el queque, vean. Para sacar el queque de la estufa, ¿ven? Por ahí debe ir la estufa, espere para que vean. Ajá. Venga, hermano Johanán. ¿Dicen? De Alicia y Gerald. Alicia y Yera. Que Dios bendiga a todos los hermanos que están haciendo. Uy, vea, hermano. Qué bendición. Ahí está. La hermana. Ajá. ¿No tiene dedicatoria? Es anónimo. Es anónimo. A ver, un jueguito de Pyrex. Y abajo vienen limpiecitos, ¿vean? Ven, hermano Johanán. Gloria a Dios, voy en esas. Sí, facilito. Ya me mandaron una llama, ¿Ya? Dice de a la luz para Johanán y su esposita. Amén. Vea, hermano, eso es para cuando le toque picar la cebolla. Mire qué manera. La tablita de picar. ¿Y eso otro qué es? Para el baño, vea. Para que no se caiga. Viene la hermana. de hermana Sandra y familia. Hermana Sandra y familia. Para Johanán y su esposa. Qué manera. El hermano Johanán, el hombre está en la visión, vea. Rápido yo. De la hermana Luz, de la pastora Luz. Amén. Ay, ya, me adelanté. Está emocionado ya. Sí, yo estoy sacando ya esa. Es que ella no rompe el papel, hermano, ¿no? Pero así con cuidado, yo. Vea. Ah, vea. Una tetera, vea. Vamos a ver, hermano. Uy, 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 vea. Da de vuelta, Joana. Qué buenos son los jueguitos. Cheque. La hermana. Vea qué lindo, vea. Ay, qué hermoso. Vea qué bonito. Qué lindo. Ahí está la gallinita de los huevos de oro, vea. Es el... Dios los bendiga siempre para Joana y Zaira, de familia, Douglas y Seth. Amén. Amén. Gloria a Dios. Está muy bonita la gallinita.
Hermano, ¿y esa tenía dedicatoria? Uy, sí. Espere, a ver. No. ¿No? Otro anónimo. No, por otro nombre. Fíjate qué bien. Ajá. Ahí está. Algo viene adentro. Abra, hermano, abra. Exacto. Sí. No creo que sea una mayonesa. Lo que dice Hellman Lane. Vea. Ah, De vuelta, Joana. está muy bien, dale vuelta ahí para la cámara. Vea. Es un arte. Ok, de la hermana. Vea, qué bonito. Y ese otro, ya lo abrieron, ¿no? Ya lo va a abrir. El hombre, vea, le gusta. Los grandes, vea, le apasionan, vea. Ajá, ahí ya salió. Este que viene así, una cintita ahí. Ahí tiene la dedicatoria, ¿no? Ahí, ¿a dónde está la dedicatoria? Aquí está. ¿No está? Adentro. Dice que es de Elena para Joana y Isaías. Amén. De la mano de Leda. ¿Qué está quedando en el lugar? Venga, hermano. Uy, vea, hermano. Qué Vea. bendición. Para los macarrones. Está, ¿eh? ¿Le gustan los macarrones? Más si son con salsa blanca. Uy. Hermano, Joana, pues usted tenía que ir allá a sus pies, hermano. Ay, mira, la sé. A ver. Dice de la hermana Leda ¿También? Hermana Leda. para Joana. Órale. Oiga, que ese, que tenga cuidado, dice. No, los dos. Sí, porque tenga cuidado porque se puede quebrar. Ah, ya entiendo. Mano, vaya preparando su ojo, a ver cuál va buscando. Hijo de Dios. Ajá. Vea, juego de vasos. Y decorados, hermano, están bien bonitos. Ahí viene algo más, Miren, unos zapatos, hermano. Está con cinta aquí, vea, está con cinta. Ajá, copas, hermano, para el matrimonio, vea. Para el brindis. Para su brindis, vea. El juguito de uva. Qué bueno. Hermana. ¿Verdad que no? Ya te ve. ¿Tenía alguna tarjeta? Allá, ¿no? ¿No? No, parece que no. No. Otro anónimo. Pastor, esto está bueno. Vea. Está el paño, los vasos, ¿qué más? Ah, ¿eso qué es? Una sanduchera. Una jabonera. Ah, hermano Jonan. Uy. Y quiero leer este con Claro que sí, todo, hermano. con todo el Cariño, gloria al Señor. Dice así: en este día tan especial quiero agradecer a Dios por ponerlos en nuestro camino. Significa mucho para nosotros. Y sé que en este paso tan importante que van a dar, Dios les bendecirá en gran manera. Muchas felicidades para los dos. Con mucho cariño de la familia pastoral. Yo quiero que le demos un aplauso. Mis padres, pastor, han tenido paciencia conmigo, gloria al Señor, y yo le agradezco a Dios por eso. Amén, gloria. Yo lo amo mucho, pastor. Amo a pastor, a su familia, a Adam, gloria al Señor, a todos. Y estoy tan agradecido porque yo sé que Dios me puso en este lugar. Amén. Aleluya. Démosle un aplauso al Señor. Yo no quiero el
desbaratar esto. Dile a la futura amigo que le ayude. Ay, amor, ayúdame. Oiga, esto se puso bueno. Vea. Ah, qué lindo. Ah, qué lindo. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Hermana. Anónimo. Otro anónimo. Otro anónimo, hermano Jaime. ¿Este? La hermana Carmen. Vamos a ver. Vea. Mire, para el almuerzo de Johanán. Ahí está el almuerzo. Oiga, y hagan de comer en eso tan chiquitico, hermano. Uy, hermano. Lo tienen galleta. ¿Usted no tiene tampoco, bro? ¿No? Ya lo hizo. Ábralo, a ver. Ahí está la bandeja, vean. Ahí está para manzanas y para las uvas, vean. el sushi. Otro jueguito de olla, vean. Vea qué lindo. Vean qué manera. Gracias. Hermano, ¿cuál otro abrimos? Ajá, la hermana. ¿Tiene dedicatorias? Oiga, otra cafetera. ¿Lo va a tomar café usted bastante, hermano? No, Esta alemana, vean. Esa es de hervir agua. Ah, bueno, para el té. Otro anónimo. No, de la hermana. De la hermana. ¿Cómo que se llama la hermana? Ajá, Rocío. Amén. Ah, Ahí la yo. hermana. ¿Yo? Ajá. ¿Tiene dedicación? ¿No? La hermana. ¿Cómo se llama usted, hermano? Hermana María. La hermana María. Manda esos 6 vasitos. Gloria a Dios. ¿Ese tiene dedicatoria, hermano? Vea usted qué lindo. Línea. Hermana Línea Rosy. Amén. Voy a Está abrir. acabando la batería. ¿Sí? Está en rojo. Doy parelo ahí. Hasta que se cae. No, porque después no me lo guarda. Ah, ya, ya. Solo paro aquí. Sí, nada más le da parar ahí. Sí, ya. Ya la batería